fondinkeelaa muumee bee, ŋa n faŋolu assess. I ye a loŋ, hadamadiŋo ka futa waati le, i ka i faŋo konti boo le. Saŋo fele a banta. Muŋ ne, ŋa muŋ ɲaatotaa le soto jee, ŋa muŋ malukuu le soto jee, ŋa muŋ ne ke m maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, ŋa muŋ ne fo m maŋ ɲaŋ na miŋ fo la, n taata muntoo le m maŋ ɲaŋ na taa la muntoo, ŋa muŋ ne maa m maŋ ɲaŋ na miŋ maa la. Bari niŋ i ye naa wolu la opposite o fanaŋ jiibee, m maŋ muŋ ne maa n ɲanta miŋ maa la, m maŋ muŋ ne fo n ɲanta miŋ fo la, m maŋ taa muntoo le n ɲanta taa la daamiŋ, m maŋ muŋ ne ke n ɲanta miŋ ke la. Niŋ ŋa wo ke m be dahaa la le. Bari ntolu Gambia, ali a jiibee. Ntolu be tu la siiboo le kono doroŋ, because muŋ ne keta? N ka moolu accuse miŋ na, ntolu faŋ ka wo le ke. Sidiki Keita, Mamburi Njai le fisiyaata Sidiki Keita ti siiɲaa 100. Ŋa wo loŋ. Sidiki Keita foloota dulaa doo le to. Mamburi Njai niŋ a la kuriyaa la diyaamoo maŋ siyaa, a la tantankosoo maŋ siyaa. Niŋ i ye a je i ye Mamburi Njai bondi, because of muŋ ne keta, a ko a mu professional ti, a maŋ soŋ ka campaign-o ke to deceive people. A niŋ a la kuriyaa bee a be deyiriŋ ne. Bari Sidiki Keita was on the campaign deceiving people, a be moolu neenee kaŋ. M be deyiriŋ ko n na moo le mu. Ali ŋa tooɲaa fo, nañ wax dëgg te juboo ak Yàlla. M be tooɲaa le fo la. Sidiki Keita mu n na moo siifaa ɲaadii le ti? Sidiki Keita le be Ministry of Trade. A loota jaŋ, a ye Senegal faasaŋ bee ɲaa la. Anduŋ one to one, moolu minnu ye Sidiki Keita loŋ, Sidi is anti-Senegal. Niŋ a niŋ moolu kacaata duuma, a ka a fo i ye le ko Senegal kay na kuwo bee be wolu le bulu, ate faŋo maŋ a like. Bari in the open, a loota jaŋ ne a ko, n na pooroo lafaa, aniŋ ka Senegal la pooroo balundi, wo mu Gambia ye bonus le ti. Bonus siifaa ɲaadii? Wolu ne Sidiki Keita, moo bee ɲanta ke la wurulaa ti. Moo bee ɲanta a koŋ na wolu ne. Because a ye kuma le fo miŋ ye a loŋ ko a ye n seyindi kooma. Pooroo ɲanta muŋ ne ke la? Fondinkee kundaa. Niŋ i taata pooroo to, fondinkee jelu le ka baluu jee? Bari niŋ Hamat Bah ye kuu ke ŋa wuuru, niŋ moo doolu ye kuu ke ŋa wuuru, niŋ n na moolu ye kuu ke ŋa tara deyiriŋ, i ye a miira Ala be ntolu faasaa la le. Hey, Ala a ɲaa be m bee kaŋ ne. Ŋa miŋ plan, miŋ be n sisoolu kono, miŋ te n sisoolu kono, Ala le ye a loŋ. Ali ŋa soŋ ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa m foɲo ka a fo ɲinnu mu ɲiŋ ne ti, ntolu mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ doolu mu ɲiŋ ne ti. Ali ŋa m foɲo a la, a te n samba la daa wo daa. M be tu la kooma le doroŋ, all the time. M be tu la kooma le. Nte mu nte le ti. Anduŋ m bota dulaa le to. M bota siyo le to. M bota kundaa le to. Bari nte maŋ sii jee niŋ a naata tooɲaa la de. M maŋ kundaa je niŋ a naata tooɲaa la de. M maŋ baadiŋ je niŋ a naata tooɲaa la. Because ŋa a miira niŋ ŋa tooɲaa fo m baadiŋolu ye, wo waatoo le I set them free. Bari ntolu fo ŋa n keeɲaa jiibee. Bii, niŋ i naata a jiibee, niŋ i taata n na karambuŋolu to. I ye a loŋ ntolu, Gambia, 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 waatoo doolu niŋ i ye i miira, i ka i miira le ɲaamaatoo ko ɲaadii, i si i miira fo i miiralaŋo ye baŋ. I buka a loŋ i be miŋ faŋo miira la. A jiibee, niŋ i naata Gambia, Mandinkoo, Suruwaa, Joolaa, Fuloo, Sarahulee. Bari n ka muŋ ne ke? N na karaŋo bee be looriŋ muŋ ne kaŋ? We not go anywhere. N na karaŋo bee be looriŋ muŋ ne kaŋ? Angalee kaŋo. Angalee kaŋo. Niŋ i taata karambuŋolu to, i la examoolu kontiboo, i ko Angalee mu diyaakuyaa le ti. Compulsory. Ntolu dindimmaalu la, niŋ i ɲinata Mandinka kaŋo fo, i ye ɲiŋ ɲiŋ samata baa kotoo la, wulukuŋ kotoo, miŋ ye a loŋ a be sunkandiŋ, i ye a cika i ye a duŋ i kuŋo la. I ko i ye vernacular le fo. Wo le mu ɲiŋ ti ko ite, i la kaŋo maŋ kummaayaa. Anduŋ moo wo moo la kaŋo maŋ kummaayaa, ite fanaŋ faŋo maŋ kummaayaa. Because hadamadiŋo la aadoo ka soto kaŋo le kono. A la cosaanoo ka soto kaŋo le kono. A la freedomoo ka soto kaŋo le kono. I maŋ a je ŋa Angalee kaŋ karaŋ ko Shakespeare, hani bii m maŋ free noo. Muŋ na, n freeta le? I maŋ a je Yaya Sonko ye a fo. Miŋ doroŋ ye kaŋo moyi dantaŋ, wo le be domoroo ke la. Minnu ye a loŋ ko ye Araabu karaŋolu ke, minnu ye karantaalu ke, minnu be loofaroo la, minnu be kunkoo to, minnu be kaleera dadaalu la, wolu daa te liyo to. Wolu daa te liyo to. So n ɲanta le ŋa n faŋo jiibee. Niŋ i naata a jiibee, bankoo miŋ be ko Gambia, I ko Angale karaŋo is compulsory. Dindiŋo ɲanta Angale karaŋo noo la le. Bari i ko agriculture, wo le mu senoo ti, i be senoo karaŋ na ɲaadii le ka senoo yiriwandi, i ko walla jaata kendeyaa, i be wo karaŋ na ɲaadii le, i ko wo a tuta ite le faŋo bulu niŋ i lafita. It's optional. Where are we heading as a nation? Bankoolu minnu ye a loŋ ko i ye i faŋolu noo bii, i la kaŋolu be wo le bulu. Ɲiŋ G7olu jiibee, moo wo moo ka a la kaŋo le fo. Niŋ i taata Angleterre jee, i ka i la kaŋo le fo. Niŋ i taata France, i ka i la kaŋo le fo. Niŋ i taata Russia, i ka i la kaŋo le fo. Niŋ i taata Ukraine, i ka i la kaŋo le fo. I taata daa wo daa, i ka i la kaŋo le fo. A jiibee Ukraine dammaa, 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 wolu buka Angale kaŋ fo. Russia buka Angale kaŋ fo. Ntolu be jikiriŋ Angale kaŋo dammaa la. Wolu dammaalu dunta ɲoo la. I niŋ ntolu kilomeetari jelu le be n teema? Wili kemoolu de. Wolu la ɲoo saboo, konkoo be ntolu faa kaŋ Gambia. Feŋo bee daa seleta. Afrika bee, niŋ na president wo president diyaamuta, a ko haa, Ukraine niŋ Russia. Anduŋ wolu ka i la kaŋo le fo. A munta Afrika bee denta, na buntuŋo be Ukraine niŋ Russia le. Anduŋ i ye a loŋ ntolu fondinkeelu ɲanta ɲaameŋ na, because muŋ ne keta? COVID-19 ye n waaɲaari le. Ko ntolu yaara faŋ, niŋ tubaabuduu ye a la bundaa soro n fee, n bee be faa la konkoo la le. COVID-19 ye wo waaɲaaroo le ke. Feŋ buka naa, ntolu buka feŋ dookuu noo. Ɲiŋ ne ye a saabu i ka ntolu ye a je, Afrika, moo niŋ a ye Angale kaŋ fo, i ko ɲiŋ noŋ prince, i ko ɲiŋ ne faŋ mu King Charles ti. Bari a tara kartaabuloo be a bulu, konkoo be a la. Because domoroo jakutu, domoroo ti jee, a maŋ a loŋ i ka domoroo dookuu ɲaameŋ. Minnu ye a loŋ ko i ko i ye tubaabu karaŋo le ke, ali a jiibee faŋ. Na Gambia, ntolu mu cosaani bankoolu le ti. Niŋ i lafita ke la peresidaŋo ti, i ko i be Angale kaŋo le moyi la. Niŋ i lafita ke la dipitee ti, i ko i be Angale kaŋo le moyi la. Dipitee buŋo to, minnu ye a loŋ ko wolu le ye i kii jee, wolu maŋ ɲiŋ kaŋolu moyi. TRRC jiibee, muŋ ne ye a tinna i ka translationo samba naŋ, wo le ye a tinna I should thank the TRRC for that. Niŋ a fota niŋ Angale kaŋo la, i be doolu samba la naŋ ne minnu be a fasari la moolu ye puru moolu ye a fahaamu. Muŋ ne ye a tinna dipitee buŋo te wo soto la? TRRC ye wolu londi le, dipitee buŋo le ye a londi. Bari dipitee buŋo, dipitee wo dipitee, a bota naŋ a la constituency le to. Wo constituency moo jelu le bi jee, minnu ye a loŋ ko i kartee fayita i ye i doyi i ye. Hani bii, wolu maŋ Angale kaŋo, hani I'm sorry, i maŋ a loŋ a la meaning mu muŋ ne ti. Bari ite ye taa sii, i ye i kaŋo siti, i ye kodoo le dii i la, i ko i taa garambuboo saŋ aniŋ costume. Doolu bi jee, i la costumoolu, i buka a loŋ i ye i saŋ daamiŋ. Niŋ i taata Foko Jaay, Bari Bunka marisee to, i ye i saŋ, i ye naa, i ye i paasi, i ko haa, ŋa n na kodoo spend teŋ ne. Muŋ na ɲiŋ maŋ ke kalabanteyaa ti? Ntolu te jiki noo la dipiteelu la because fondinkeelu loŋ. Nte fondinkee faŋo, n maŋ jiki n faŋo la sako n ɲoŋ fondinkeelu. Nte am hope, lose ta hope la le in fondinkeelu. So n ka miŋ fo, wo le beteyaata ntolu la. Because n maŋ kutoo teyi. N ɲanta le ŋa kutoo teyi. Fondinkee jelu le be mansakundaa dookuwo la? Fondinkeelu le buka finti, niŋ paaraalu be n buutee la n na ɲantoolu kaŋ. Jumaalu le ka n buutee, fo keebaalu le ka naa i ka n buutee? Ŋa a miira fondinkeelu le ka n buutee. Gambia, ali fata keebaalu la. Ali fata keebaalu la. Keebaalu la ɲaŋo le ka bo ali la teŋ. Keebaalu minnu ye a loŋ ko i ye alitolu wuluu, i ye ali feke feke, i ye ali dundi karambuŋo to. Ali kana a muru, ali ka wo keebaalu le neŋ, ali ko wolu kotoota le, ali ko wolu maŋ feŋ noo, ali ko wolu la brain maŋ beteyaa. Alitolu ka muŋ ne ke? Ntolu n ka muŋ ne ke, niŋ a maŋ ke diyaamu siyaa ti? Fo n se n hakkiloo tu. I be continuer la le ka n dribble, n be continuer la le ka taama, anduŋ i be continuer la le ka n seyindi naŋ, anduŋ niŋ i ye n seyindi naŋ, kodoo miŋ ɲanta dii la n na, i te a dii la n na. Because muŋ ne keta, i ka a fo ɲiŋ ne a game of divide and rule. Politicianolu ye fondinkeelu dammaalu kuŋo seŋ ɲoo la le. Fondinkeelu dammaalu niŋ n denta ɲiŋ social media to, n se ɲoo neŋ kabiriŋ subaa fo a ɲoŋ subaa. Without any policy, no idea. Ntolu, fo n te karaŋ na baŋ? Senegal keebaalu doroŋ ne bi jee. Bii n ka miŋ moyi ka a fo ko haa, n fanaŋ ɲanta fondinkee soto la le miŋ be ko Sonko. N ko, nte ko n maŋ ɲaŋ na fondinkee soto la miŋ be ko Sonko. Gambia ɲanta fondinkee le soto la miŋ be kutoo teyi la in a Gambian way. Muŋ ne na waati wo waati ntolu ka n kalaŋ moolu la ko ɲankoŋ koroŋolu? N be n kalaŋ na doroŋ, n be n kalaŋ. Ŋa n kalaŋ Angalee la. Ŋa n kalaŋ moo doolu la. Saayiŋ muŋ ne ka ke, n ko saayiŋ hani de, ŋa n kalaŋ Senegali fanaŋ na. Senegali i la député buŋo to, i ka Suruwaa kaŋo le fo jee. Niŋ a diyaata i ye. Senegal, i la fondinkeelu ye, niŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ kutoo tee noo karaŋo la, i ye i samba muntoo le, artisanat. I ka muŋ ne ke, wo lemu buluma koloŋ dookuwo ti. Bii a jiibee Senegal, n na furneelu, n na booloolu, n na tabirilaŋolu, n na laaraŋolu, n na feŋo bee, Senegalinkoolu le be Gambia, minnu ka a dadaa ntolu ye, Baay Jagali ɲolu. N ka i je le. Fo n se n hakkiloo tu. So, wo le ye a tinna niŋ ŋa naata ɲiŋ budget kuwo la, n be miŋ fo la, wo lemu ɲiŋ ti fanaŋ lafa ɲiŋ conclure la miŋ na. Wo lemu President Barrow. I fanaŋ mu fondinkee le ti. I ye a loŋ Yaya Jammeh biriŋ a ye i call luŋo miŋ na, a ko i ko wo le ye a tinna i buka a fo i ko Old Pa. Bari luŋ be sii la i be ke la Old Pa ti le de. I be fondinkeeyaa to, n ka ɲiŋ miŋ bee fo Gambia fondinkeelu ma, President Barrow, i daa bi jee le. I ye a loŋ i ka ɲaatonkoo loŋ koleyaa tumoo le la. President Barrow, ite le ko ntolu ye ko i nene taamata i be Angleterre. I ko i be 10% ne bondi la i la salary to, ka a laa national development. I ye wo le fo. Bari biri bii, niŋ budget speech be keriŋ, i la wo 10% wo buka reflect in the budget. So which mean, wo is just a fantasy. Wo mu fantasy dammaa le ti. President Barrow, wallahi, a maŋ ke ko tili wo tili i ka sipa sipa niŋ feŋ doolu le domo, president. Ŋa ɲoo loŋ ne, m bee mu Gambiyankoolu le ti. M be austerity measures le right now. Muŋ ne ye a saabu ite te a fo la i ko, nte de ali ka kodoo miŋ dii nte la, ali a talaa. And i se travel noo le fanaŋ without per diem, because muŋ ne be keriŋ, bataa le be keriŋ. Bari i ye a je le i la ɲiŋ minister miŋ be i bala, i la ɲinnu miŋ be i bala, ɲinnu te tiliŋ noo la de, because i ye a je i faŋo le la. I faŋo be ɲaamiŋ, i be tara la wo le ɲaama. Wo le ye a tinna niŋ moo wo moo taata doroŋ, per diem baa le be taa. Youth minister, fondinkeelu la betrayaloo jiibee. Fondinkeelu be ɲiŋ bataa miŋ bee kono. Bakary Badjie loota le ko a be stadiumoo le loo la dulaalu to. Amat Bah loota le ko a be lodgeolu le loo la dulaalu to. Ɲinnu bee tus. Kunuŋ ŋa Suntu Tuure je jaŋ ne, fondinkee lem. Jali Suntukuŋ Tuure, fondinkee lem. Miŋ ye a loŋ ko, kunuŋ kuma te keriŋ a maŋ miŋ fo keebaalu la kuwo to, ko keebaalu horoma, keebaalu ke teŋ. Bii wo Suntu Tuure naata ke suntukuŋo ti, ka ke Amat Bah ye jaloo ti. Kuma n fo, kana n fo. Miŋ keta, miŋ maŋ ke, ka a bee taa ka a duŋ ɲoo to, because muŋ ne keta, ate daa be liyo le kono. Fondinkeelu, muŋ na ŋa a loŋ, niŋ ali daa keta liyo kono, Gambia fondinkeelu, ali ka faliŋ ne. Nte, Gambia fondinkee ka faliŋ ko seefaa. Kaatu faliŋ faliŋ na doroŋ. Bii teŋ, sooma teŋ, sinindiŋ teŋ. Ŋa a je le Ukraine, ali ka miŋ wuuru, Ukraine, Ukraine, Ukraine. Sidiki Keita, Ukraine kabiriŋ keloo datita, diyaa te wo to de, boomoolu le ka feteŋ karoo bee la. Diyaa te wo to. I ye i la kuraŋolu bee tiɲaa, i ye i la dulaalu bee tiɲaa. Kuluŋo naata puru ka presidentŋo cika, a niŋ a la moolu ka i samba America, a ko a ti taa, a la moolu tu kooma. Ɲiŋ ne mu leadership. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke misilime ti. Ɲiŋ maŋ ke misilimoo ti. Misilimoo le faŋo ɲanta wo ke la. Keloo duuta ɲaa wo ɲaa, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, a buka taa maaboo a la moolu be keloo la. A ka tara le in the battlefield. Wo le ye a tinna i ko a ye commander in chief. Bari ntolu jiibee, koleyaa tumoo la, president ko fo a se booloo korosi dindiŋolu koto. Hani n na alifaa kuŋ na suwolu kono, niŋ domoroo maŋ siyaa, keebaalu ka i konoo le muta. I ka domondiŋ ne bii doroŋ i ye a tu dindiŋolu ye. Hani konkoo be itolu faa la. Bari ntolu la president ko ate te wuli la de, fo a se a korosi n koto. No wonder a ye Sidiki Keita fee naŋ, i ko Sidiki Keita karanta le. Sidiki Keita la karaŋo nafaa le ntolu ye. Biriŋ a naata muŋ ne keta? Jurumi laa sapi kaŋ, jurumi laa sapi kaŋ. Wo doroŋ ne keta. Wota jaŋ ne airport security tax. I ko haa, Security Council benta le, i be ɲiŋ kuwo jiibee kaŋ ne, ka a jiibee na a si duŋ naŋ tiketoo kono ɲaamiŋ, walla i ye a buruka, bari moo maŋ ɲaŋ na kodoo joo la jaŋ. Sidiki Keita naata a be diyaamu la alitolu dipiteelu ye. Dipiteelu. Anduŋ ɲiŋ mu i bee le ti, kabiriŋ UDP dipiteelu loŋ baŋ, NPP dipiteelu loŋ baŋ, Doyi dipiteelu loŋ baŋ, APRC dipiteelu loŋ baŋ, Jammeh to, APRC to No Alliance, i bee be naŋ Bush laŋ boo kaŋ. Be naŋ Bush. I bee be wo le kono. Ɲiŋ naata la a loota ali ɲaatiliŋo la ko airport security tax, GCCA le ka a manage. Bari saayiŋ i be a taa kaŋ ne puru mansakundaa ye a manage. Miŋ maŋ ɲaŋ na ke la, muŋ ne ye a tinna ali maŋ a tandi a la ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la? Bii American ambassador ye a fo ali ye le. A ko, alitolu le ɲanta ka mansa account. Bari fondinkeelu le mu wolu fanaŋ ti. All the Gambian failure ka bo jumaalu le bulu? Ntolu fondinkeelu. A bee bota ntolu le bulu, fo n se ɲaatiliŋ noo ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Fondinkeelaa m buka taa kuu, Gambia la problemoo mu ntolu le ti, niŋ a duuta ŋa wuuru, n ko m be n faŋ ke la balafaa to moolu ti. A tara ntolu le ka problemoo bee cause. Niŋ wo bota jee, n lafita miŋ conclude la, wo mu breaking news le ti. I ye a je la hani bii fondinkee kundaa. Bii, poliisoolu, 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 poliisoolu. Ntolu niŋ n ko m be jiki la ɲiŋ poliisoolu le la ɲiŋ, wallahi, kuuraŋo be m bee faa la le. Niŋ n ko m be jiki la ɲiŋ dokitaroolu le la, kuuraŋo be m bee faa la le aniŋ ɲiŋ boori jawoolu. I have a reason. BBB miŋ be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye poliisoolu dandalaa le puru ɲiŋ kuwo kana futa media to. Bari i maŋ a loŋ ko nte mu totoo le ti, Bamba Mass mu ɲepetoo le ti. Frog and cockroach. A keta ɲaa wo ɲaa, i ye bundaalu soroŋ ɲaa wo ɲaa, m buloo siita ɲiŋ kibaaroo la. N na minista kundaa miŋ be higher education, wolu le ye luntaŋolu soto, luntaŋo miŋ ye a loŋ ko i ka bo naŋ Cheikh Anta Diop University, Senegal. Wolu niŋ motoo miŋ naata, a motoo be ko le ɲiŋ firiji motoo, container baa. Motoo biriŋ a be, a naata le, a naata niŋ Farafeɲe la ka naa niŋ Jarra Soma la ka naa naŋ. Bari i ye Senegaleelu je, n ko faraboo ye i daa ɲaamiŋ, faraboo ye i je ɲaamiŋ, a ka i daa wo le ɲaama. Senegaleelu maŋ ntolu muta feŋ ti, i jututa n na. Ntolu faŋo jututa n faŋo la. Ali a jiibee doroŋ, hani i la postaalu. Bii m bi jee ŋa posta doo faŋo je. N na Gambia jali ŋaaraa baalu bee, i ye i bee ke skeleton ne ti, i ye i dooyandi. Viviane N'Dour, i ye wo taa i ye a warandi. Through ideology, i ye a loŋ niŋ i maŋ ɲiŋ karaŋ i buka a loŋ. Ideology le mu ɲiŋ ti. Ideology miŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Senegal le be ntolu ɲaato. Senegal le semboo warata n ti. Dafa mel ni mag ak ndaw, ntolu le mu ndaw ti, Senegal le mu maki ti. And we are all sovereign states. I ye Jaliba Kuyateh faŋo miŋ ye a loŋ ko, wo le ɲanta nte ke la ntolu la icon ti, i ye a muta i ye a ke skeleton ti. ST ka crowdoo miŋ pull jaŋ, jumaa le ka a pull? I ye a muta i ye a ke icon ti. I ye n na musicianolu bee taa, i ko Viviane N'Dour featuring this musician. I ye wolu taa i ye i ke, i buka lafi le i suutee la. Viviane, i ye wo warandi, i ye kuwo bee ke a la. M be siiriŋ ideology, we are consumed, because muŋ ne keta, m maŋ n faŋo muta feŋ ti. N ka tu copy le la. Niŋ ŋa wanditaalu je ŋa ŋaaba wolu la, i ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ i maŋ loo feŋ na, feŋo bee le ka i samba. Wo le ye a tinna niŋ Nigerianoolu naata wolu ye n samba. Niŋ Ghanaianoolu naata wolu ye n samba. Senegalais niŋ wolu naata wolu ka n kunuŋ ne. Ɲiŋ motoo futata Sibanor police station, a maŋ soŋ loo la. Double signal aniŋ wo le ka taa. Biriŋ a futata block checkpointoo to, diyaa kuyaa wolu ye a londi. A loota. I naata motoo ɲiŋ jiibee, I have the registration number here. M batu ŋa motoo la registration number fo ali ye, so that poliisoolu si a loŋ ko m buloo laata kuwo ɲiŋ kaŋ ne. Motoo la registration number, motoo fele, motoo la registration number, wo le mu CE80 Samet, University Cheikh Anta Diop. Walla official number le ɲiŋ ti. Biriŋ poliisoolu ye a londi, i ye motoo search. I ye i ɲininkaa feŋ be ali bulu le, i ko feŋ te i bulu. I ye motoo search. Ka duŋ konoto ka dulaalu search. I taata muŋ ne tara jee? Ɲiŋ sirupoo miŋ ye n na dindiŋolu faa, cough syrup aniŋ baby paracetamol syrup. Miŋ ye a loŋ ko, i ka a fo doo, ɲiŋ Teramox amoxicillin syrups. I ye wolu le tara jee. Biriŋ poliisoolu ye wo je doroŋ, poliisoo doolu mu banku diŋ kendoo le ti. Bari i ye a loŋ n ka ɲiŋ ne fo, n ko ɲaatonkoolu le tolita. Koomankoolu be dookuwo la. Ɲaatonkoolu, they are decadent. Koomankoolu be dookuwo la. Ɲiŋ poliisindiŋolu, i ye drive-oo muta. Because itolu te a identify noo la fo ɲiŋ booroo correct-ta fo a maŋ correct. I ye drive-oo muta, i ye a escort to Sibanor Police Station. Bayiri ŋa tambita jee le, a maŋ soŋ loo la. Ɲinnu ye a murundi back to Sibanor Police Station. I taata doktaroo kumandi, doktaroo be Kafuta le. I taata doktaroo kumandi naŋ Kafuta le. Ŋa doktaroo faŋo too loŋ ne, bari for security purpose m maŋ taa a too fo la ɲiŋ programoo kono. I taata doktaroo miŋ kamma naŋ. Poliisoolu ye wo effort ke ka wo doktaroo samba naŋ. Biriŋ doktaroo naata a jiibee, doktaroo ye a kuŋo jiijaa, a ko ɲiŋ booroolu bee expire-ta le. Bari guess what? Biriŋ i ye a loŋ ko Sénégalais loŋ, poliisoolu dammaalu datita ka duŋ ɲoo la, telefonoolu datita ka busa. I ye kendiŋ, truck driver ɲiŋ, i ka a fo a ye le Cheikh Gueye, Cheikh Serigne Gueye, Cheikh Anta Diop University. Wo ka wo booroolu dundi jaŋ puru muŋ? Biriŋ i ye a muta, kumoolu keta, kumoolu keta, i ko saayiŋ, i lafita a charge la miŋ na, i ye chargesoo drop, i ye a bula. Foloo foloo poliisoolu ko motoo ye muruŋ, a ye booroolu bondi daameŋ, a ye i murundi jee. I ko hani, i be booroolu destroy la le, bari i ye drive-oo bula, wo ye taa, bayiri a ye official mission ne soto, a ka taa higher education ne, walla i ye i invite. Saayiŋ i naata muŋ ne ke? Ka poliisoolu dandala. Wo le ye a tinna police SO miŋ ye a loŋ ko a be Sibanor, suutee, suutee hakkiloo tu. M baadiŋo le ti, m bitannoo ti. Bari i ye a loŋ n na programoo biriŋ m be a start la, n ko nte maŋ baadiŋyaa soto de. Suutee le be nuŋ Brikama. Suutee, ŋa kuu jamaa le loŋ de, bii m maŋ taa a bee fo la. Bari ite le be nuŋ Brikama. Ntolu la case faŋ, biriŋ moo ko a be nte faa la, a ye ite le tara Brikama, suutee. I ye kalabanteyaa miŋ ke woto, ŋa a bee loŋ ne. Walla niŋ ɲiŋ keta, ite faŋ ka i la moolu dandala, i ka a fo i ye dukari ɲiŋ, ŋa a ke alkunuutoo ti a kana finti. Kaatu niŋ media ye ɲiŋ moyi sako miŋ be keriŋ, ali ali hakkiloo tu. Ntolu maŋ ke ali jawolu ti. Bari ntolu ka ɲiŋ miŋ fo, it will prevent, a be tankoo le ke la. Bii, a si ite tanka noo le, i la dindiŋolu, a si i barindiŋolu tanka noo le, a si i bitandiŋolu tanka noo le. Ali ŋa hakkiloo tu. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keriŋ, ŋa feeroo bee ke, ŋa police PRO kumandi, ate ka i bori ntolu la le saayiŋ. Bayiri n ka a ɲininkaa tough question ne la, Binta Njie, Binta Njie ke moo soobee ti. I ka i danku moolu la, wo le ye i sii jee, you work with us. I naata miŋ be keriŋ ne, we give you the platform so that you express yourself and sell the image of the police. Bari i buka taa kuu de, Binta Njie de. M maŋ naa daŋ wo la, ŋa n na tiimoo communicate in the Gambia. Aliou Faal fele. N ko a ye ko police PRO kumandi ko, kaatu niŋ nte ŋa a kumandi a buka n danku saayiŋ. Aliou Faal ye a kumandi, a ye a soto. A ko Aliou Faal ye, I'll get back to you. Wo niŋ saayiŋ teema, how many hours? It's nearly 6 hours. He never got back to us. So, ali abaraka, ɲiŋ noŋ kumoo ti n lafita miŋ fo la. Fondinkeelu, ali n kana offend, fondinkeelu, ali n kana discourage, fondinkeelu, ali ŋa n na effort redouble, fondinkeelu, ali ŋa loo tooɲaa la, fondinkeelu, hani n balala moolu, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara tooɲaa kaŋ, ali ŋa a tandi i la ko ali maŋ tara tooɲaa kaŋ. Niŋ i ye suuɲaaroo le ke, ali ŋa a fo ko ali be suuɲaaroo la. N kana a jiibee ko niŋ i mu sii kiliŋ ne ti. N kana a jiibee ko niŋ i mu friend ne ti Facebook. N kana a jiibee ko i ka n kumandi le ka duwaalu kii ɲoo ye. N kana wolu jiibee. Niŋ i ye Samba condemn miŋ na, Paate ye a ke, i maŋ a condemn, ite mu naafikoo le ti. Ali abaraka baake. Thank you. Abaraka baake, ŋa tentu, ŋa jayi baake. M be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko m be laanoolu yele la, bari bii m be moolu haka daŋ na bii, n na kumandilaalu te siyaa la. Bisimilla. Kaatuŋ waatoo be daameŋ to, a ye n soofaŋ baake le. Ayca, kumandilaalu. Se foloo taa suwo kono. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Too diimaa, aniŋ i ka n kumandi mintoo le? Banna Njie le, Adama Fadu. Banna Njie, bisimilla. Deenaanoo niŋ a baaduŋ tana te. Tana wo tana te la. Ama baaduŋ. Amin. Aliou Faal, ŋa i kontoŋ. A be i moyi kaŋ. Ŋa Paa kontoŋ. I bee be i moyi kaŋ. Bii fanaŋ ŋa balleeroo dii a la le. Maŋ ke nakaruntu moo. Dammaa le journalistoo ti meŋ ka tooɲaa fo bankoo kaŋ. Dammaa le journalistoo ti meŋ buka laa baadiŋo kaŋ, a maŋ teeri soto. Niŋ tooɲaa naata a ka a fo le. Wo le a la kuwo diyaa. Bankoo, niŋ a maŋ taa ko, ali ŋa a yitandi a la. Kaaɲaa ye n kontaani, a ye n ɲaabo. N be duwaa la a ye siimaa niŋ jaata kendeyaa. Amin. Ala baraka, n kontaanita ali la kuwo la baake. Bari jaŋ, nakaruntu moo te baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Daa doo la a be sosori jee le, a te baŋ na jee, ka laa baadiŋo kaŋ. Te baŋ na jaŋ. A maŋ ke side kiliŋ ti, a be sosori dulaa doolu to, bari baadiŋo ka tara faniyaa kaŋ ne, ka a faasaa kaŋ. Ka a loŋ a maŋ tara tooɲaa kaŋ, bari ka a faasaa. Ala baraka. A baraka baake, ŋa doo taa banta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Adama Fadera, Keba Saballe, Helsinki, Finland, ŋa i kontoŋ, ŋa Aliou kontoŋ, Kafuriŋo Pa Modou Bojang. Bisimilla. Aliou, bii fanaŋ, ali ye dulaa maa meŋ ye a loŋ ko banku buka kana meŋ kooma, anduŋ banku wo banku a suloo ne a niijuloo mu mennu ti. I ye a je tubaaboolu yaa, niŋ i ye a je niŋ dindiŋo faata, a ka ke saŋa baa ti. Jamaani wo jamaani niŋ i civilized ta, niŋ dindiŋo faata doroŋ, i ka a je le a la baluwo mankita le, kaatuŋ daameŋ mu mooyaa tunkuŋo ti. Feŋ wo feŋ to, daa feŋ wo daa feŋ, a la tunkuŋ betoo mu daameŋ ti, ate maŋ wolu to soto, wo lem fondinkeeyaa ti. N ka ɲiŋ meŋ fo youths, youths wo lem fondinkee ti. Banku wo banku, ali ka turoo le bo. Wo turoo, a nafaa ka ke muŋ ne ti moo la fondinkeeyaa waatoo, wo le naa banku buka tuluŋ fondinkeelu la, banku wo banku kalamutata. Ntolu la bankoo kaŋ masiiboo le be jee, kaatuŋ ntolu ka talaa le, m buka lafi a fo. Gambia mansakundaa niŋ Gambia diŋo bee, ɲiŋ maŋ ke mansakundaa dammaa ti. Fo a maŋ miira bankoo, n na bankoo, a ka talaa le, a buka lafi a, Gambia ka talaa le. I ye a je banku wo banku, a lansaariyolu niŋ a moolu mennu ye a loŋ ko i wuluuta jee, bota jee, suloo be jee, wo lelu mu wo bankoo la hiijoo niŋ a la saaboo niŋ a la tankoo ti. Niŋ wolu ka talaa, ali maŋ a loŋ ali ka ali la populationoo la ɲiŋ lafaa meŋ fo teŋ, luntaŋolu le ka a lafaa. A maŋ ke ko Gambiyankoolu le ka a lafaa, meŋ ye Gambiyankoo ke Gambiyankoo ti cosaanoo. Wolu mennu ka wo turoo balundi, wo mu fondinkeelu le ti. Ntolu la fondinkee wo fondinkee, niŋ i ye a ɲininkaa, a be lafita ka finti banta ko Yaya Sonko ye a fo ɲaameŋ. Wo bankoo la sooma be miŋ? Ɲiŋ mu masilaŋo ti, ɲiŋ ne ye a yitandi ko banku kuumaa baa le be m bulu, banku le be m bulu, niŋ m maŋ sooma saŋ doroŋ, n tiɲaata. Bii, niŋ m be n tiliŋ na n faŋo ye, m bee ɲanta masilaŋ na ko Gambia kutoo le ka faliŋ, Gambia kutoo meŋ, moo me ɲiŋ laa la, Alifaa maŋ a duwaa. Wallahi billahi, n na bankoo kaŋ, luntaŋolu le ka lafa, ntolu ka talaa. Fondinkee meŋ ka taa, jelu le ka muruŋ naŋ, i ka musu jelu le futuu, i ka diŋ jelu le soto bankoo kaŋ, aniŋ mennu ka duŋ naŋ n na bankoo kaŋ, wolu ka musu jelu le futuu, i ka i bo miŋ, i ka i samba naŋ miŋ, i ka i bondi mintoo le, aniŋ i ka diŋ jelu le soto, aniŋ Gambia diŋolu ka diŋ jelu le soto. Ɲiŋ mu masilaŋo ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta n faŋo ɲininkaa la, wala ɲiŋ maŋ ke misaali jaŋ ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaatonkayaa meŋ bi jee, wolu be fankuŋ fankuŋolu la, i lafita i fankuŋo doroŋ ne la. Bari Pa Modou ye diyaamoo ke daameŋ, a labanta daameŋ na, jaŋ ne mu balafaa ti. Ali ye a je m bee be meŋ fo kaŋ tiliŋo, wallahi billahi, niŋ ali ŋa n hakili tu, fondinkeelu, ali ali la bankoo taa, ali ali la bankoo, ali a murundi, a ɲanta muru la daameŋ, ali ye siloo taa kuu na, niŋ wo nte, masiiboo be ke la bankoo kaŋ ne de. Ali a juubee, siropo meŋ ka dindiŋolu faa sooma, mennu be ke la sooma ti, wo booroo wo le mutata ko i ka a fo ali ŋa n siŋo loo a kaŋ. I ka i siŋo loo a kaŋ, muŋ ne keta, i taa mu muŋ ne ti i ka i siŋo loo meŋ kaŋ jee, i ye moo muta meŋ faŋo maŋ ke i la bankoo moo ti. A ye tiɲaaroo samba naŋ ka dindiŋolu meŋ ka moolu faa, i ka a fo ko ŋa n siŋo loo a kaŋ, ite le mu moo faalaa ti, fo meŋ ye a samba naŋ wo le mu moo faalaa ti. Ŋa doolu fo. A baraka baake, ŋa tentu, ŋa jayi, doo be suwo kono jaŋ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaa Fadila. Too diimaa, aniŋ i ka kumandi mintoo le? Samuya Fofana be Samuya Mbaye. I bisimila Fofana. Ŋa ali la kumakaŋolu moyi, kumakaŋolu beteyaata baake. Tooɲaa. Nte